এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. আপনার ধনসম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 1 মে থেকে 12 মে 2024। বিশেষ অফার, প্রত্যেক কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত সোনা ও রূপোর কয়েন। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 300 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, প্রতি 10 গ্রাম রূপোর গয়নার কেনাকাটায় 200 টাকা ছাড়। তাছাড়াও রয়েছে প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 48টি সোনার কয়েন এবং মেগা লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি সমমূল্যের হীরের নেকলেস জেতার সুযোগ। অফার চলাকালীন সময় বিশিষ্ট হস্তরেখাবিদ দ্বারা হস্তবিচার করুন সম্পূর্ণ বিনামূল্যে। রবিবার খোলা থাকবে শোরুম। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর এবং বিলোনিয়া। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শর্তাবলী প্রযোজ্য। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. Khulumkha jotono no, Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarna Kamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei loge o tongnai 100% making charge o. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrumno tongnai rangchakni coin tei sokat bo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। আপনার ধনসম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 1 মে থেকে 12 মে 2024। বিশেষ অফার, প্রত্যেক কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত সোনা ও রূপোর কয়েন। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 300 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, প্রতি 10 গ্রাম রূপোর গয়নার কেনাকাটায় 200 টাকা ছাড়। তাছাড়াও রয়েছে প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 48টি সোনার কয়েন এবং মেগা লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি সমমূল্যের হীরের নেকলেস জেতার সুযোগ। অফার চলাকালীন সময় বিশিষ্ট হস্তরেখাবিদ দ্বারা হস্তবিচার করুন সম্পূর্ণ বিনামূল্যে। রবিবার খোলা থাকবে শোরুম। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর এবং বিলোনিয়া। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Post office o 500 rangni nokol note mano hwnwi postmaster ni mungwi kok silchamung rwkha amchaini lukurok. Patimung Kailashahar Samrurpara kami amchaio. Paithago Kailashahar thanao khlaijakha FIR. Haino chwng pherangni samung khlainani thangwi 23 umorni khoroksa sikla sago dukhu mankha. Bini mung Shyamal Tripura, patimung Shanti Bazar bwkhasteni Baikhura amchaio. Laithanai sal kisaswk swkang TSCB ni exam rwnani thangwi Assam hasteo lahar patimungo kwlaiwi thwi thangjaknai Debraj Debbarmani nukhungno chubachu rwkha Bubagrani saktharmung bai. 2023-24 rang bisio Tripura Gramin Bank ni baniya kwbang wngkha 1,02,398.55 crore rang. Abo hai kheno deposit 9.7% kwbang wngkha. Usa Bazar Bharat no Club ni tangphang Durga Prasanna Deb bwtharjakmani patimungo romjaknai Pradyut Dhar Chaudhary tei Susmita Sarkar no haino hai salbrwini police remand sanwi dorbar nogo tisakha police. Phasalo Bishalgarh hatio thangwi enforcement team raid khlaikha, raid khlai manjakha 45 litre diesel tei alu piyaj no khobwi dal bidal nangkukmani manwi khwnwi. Tabuk koktwma sukrubwi. Post office o 500 rangni nokol note mano hwnwi postmaster ni mungwi kok silchamung rwkha amchaini lukurok. Patimung Kailashahar Samrurpara kami amchaio. Paithago Kailashahar thanao khlaijakha FIR. আর একটা তো হইব 11,500 টাকা। তো আমার চাইনে কিতা করছে যে, মানে, আমিও নিজেও Patimungrokno khwnakha hwnkhe uanamasingsa. Phiyaba koktwmarok hwnkhe abo haino nukjakha, post office ni rang tisanani thangwi 500 rangni nokol note mankha hwnwi. A patimungo Kailashahar Samrurpara amchaini lukurok postmaster Sujan Mondolni mungwi kok silchamung rwkha. Bini tongthai West Bengal o, bo Bodropoli post office ni samung khlainai. Aro ono lukurok phaiwi sak sakni bank account o rangrok deposit khlaimani. Abo hai kheno amchaini lukurok borni rang tisai tlangnani phaiphuru hwnkhe nokol rang rohoro hwnwi sakha amchaini lukurok. Patimungo kamini lukurok teibo sakha, sangrong salo post office o rang tisanani thangmao original rangni logio nokol note bo tongo hwnwi. Bhadrapalli এলাকা, সমরুপার গ্রাম পঞ্চায়েতের পাশে এটা পোস্ট অফিস, এই পোস্ট অফিস এলাকার। মূলত কি ঘটনা ঘটছে এখানে? ঘটনা হইল, এখানে একজন নতুন পোস্টমাস্টার আইছেন, ওনার বাড়ি কলকাতা। প্রায় দিন ভটবাজারে মানুষ টাকা তুলিয়া নেয় এখান থেকে, ম্যাক্সিমাম 500 টাকি নোট, জাল নোট পাওয়া যায় বাজারে। তো আমরা জানি না ভটবাজার থেকে খালি জাল নোট পাওয়া যায়। আজ থেকে দুদিন আগে একটা মহিলা এখানে আইছে, তাইনেরও এবার দুইটা জাল নোট তাইনে দিছে। এখানে আসার পর তাইনে অস্বীকার করে। আজকেও একটা লোকরে 5200 টাকা উনি উঠাইছেন। উঠানোর পরে এই লোকটা, এই তানে জিগাইছে বলে, "দাদা, এই নোটটা তো একটা জাল নোট।" তাইনে উল্টা ছেলেটারে ধমকাইছে। তারপরে এখানে তর্কাতর্কি হওয়ার পরে পাশাপাশি লোক আইছে, আওয়ার পরে দেখা গেছে এখানে 500 টাকা জাল নোট হয়েছে। এরপরে সবাই কওয়ার পরে, ধমকানির পরে জাল নোটটা রিটার্ন দিছে। ওই মহিলাটাও আইছে, ওই মহিলার টাকাটাও রিটার্ন দেওয়ার চেষ্টা করছে। কিন্তু এলাকায় যে উত্তেজনা শুরু হয়েছে বা এলাকাত প্রচুর জাল নোট এই পোস্ট অফিস থেকে বাইর হয়েছে এবং এখানে যারা ডিপার্টমেন্টের head of the department একজন মহিলা আইছে, উনিও আইয়া যেভাবে ওনার স্টাফের পক্ষ নিয়া যেভাবে এলাকার কথা কইতেছে, বোঝা যাইতেছে উনিও এটাতে জড়িত আছে। মানে আপনারা এমনকি এই রুম থেকে প্রশাসনিক লোক, অফিসারটাও বাইর করে দেয়, করিয়া তারা ঘরে থেকে বাইর করিয়া তারা যুক্তি করতেছে। এরকম পরিস্থিতি এলাকার মধ্যে এই পোস্ট অফিসের এই কারণে। আজকে এই অসিত প্রশাসনিক লোক মানে কাদের বার করা হয়েছে? এই তো, তার নাম কি? পুলিশরা পর্যন্ত বাইর করে দিছে এই মহিলাটা আইয়া। তো প্রতিদিন কি এই মানে ভদ্রপল্লী ডাকঘর থেকে কি মানে এরকম জাল নোট দেওয়া হইতেছে? সম্ভবত প্রায় দিন বাইর হইতেছে। মানে এটা মানে কে দিতেছে? ওই তো এখানে যে পোস্ট অফিসের যে পোস্টমাস্টার, তাইনে করতেছে। তার বাড়ি কোন জায়গায়? তাদের বাড়ি তো আমরা এখন এসে জানলাম না, উনি বাড়ি কলকাতায়। তো আপনারা এখন কি চাইতেছেন? আমরা চাইতেছি, আমরা তো পুলিশ প্রশাসনকে ডাকছি এবং আপনারা মিডিয়ারেও ডাকা হইছে, এই লোকটার সঠিক শাস্তি হইতো এবং এই লোকটার ওই 500 টাকা, এই লোকটার যে জাল নোটটা ধরা পড়ছে, এই দেখেন জাল নোটটা। উনি আজকে কত টাকা তুলছিল? 5000, 5000, 200 টাকা। মানে আপনার এখানে অ্যাকাউন্ট আছে? হ্যাঁ, অ্যাকাউন্ট আছে। Yang tei khaksa phaising a patimungno twi koktwma thumnairok bai kok swngjakmani yagulo bo mungsa kok phano sanani nailiya postmaster Sujan Mondol. কি নাম? সুজন মণ্ডল। বাড়ি কোন জায়গায়? আমার বাড়ি ওয়েস্ট বেঙ্গল। ওয়েস্ট বেঙ্গলে কোন জায়গায়? Near about Bolpur, Santiniketan. তো আপনি এখানে কি পদে আছেন? বিপিএম আছে। এখানে এটা কি office? Post office. এটা কোন জায়গায়? এটা ভদ্রপল্লী। কি অভিযোগ উঠলো আপনার বিরুদ্ধে? Kind of nothing, সেটা অফিস। না, আপনি, গ্রামবাসী বললো আপনি নাকি কিছুদিন ধরে এখান থেকে যারা উইথড্র করছেন, যার যার অ্যাকাউন্ট থেকে টাকা তুলছেন, তো আপনারা নাকি জাল নোট দিচ্ছেন। তাদেরটাই সত্যি কথা, আমি কি বলবো? হ্যাঁ, হ্যাঁ। এই নিয়ে কোনো মানে কথা, এইটা অভিযোগ যদি এরকম ভাবে ওঠে, that's not, যাই হোক, স্যার। মানে আপনি কি বলবেন? তা আপনি কি তাহলে জাল নোট দিচ্ছেন? পাবলিককে জাল নোট দিচ্ছেন? মানে এরকম প্রশ্ন করেন, whatever. A patimungni yagulo Kailashahar thanao kok silsamung yapharkha amchaini lukurok. Aboni yagulo patimung thaio phai sokphaikha police. Tabuk obo naisingjak bo bai saktharmung naharno Kailashahar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino chwng pherangni samung khlainani thangwi 23 umorni khoroksa sikla sago dukhu mankha. Bini mung Shyamal Tripura, patimung Shanti Bazar bwkhasteni Baikhura amchaio. Sangrong salo chwng pherangni samung khlainani thangwi dukhu manmani khoroksa samung khlainai tabuk GB sakhamnogo sak naijagwi tongmani koktwma. Patimungo saimankha Shanti Bazar amchaini tongnai Shyamal Tripura Omorpurni khoroksa contractorni naikolmungo samung khlai tongmani. Sangrong salo bo salbrumni haikheno samung khlainani phaimani, abo haikheno samungrok khlai tongmani joraono achomsa chwng pherang nangwi sago dukhu manmani. Aboni yagulo bono loge logeno twlangjakha Baikhura sakhamnogo. Aroni simino rohorjakha Shanti Bazar bwkhaste sakhamnogo, aro sak naijakmani yagulo paithago rohorjakha Rajakhor Agulini GB sakhamnogo. Abo hai hwnwi sakha khoroksa borok. কাজ করতে গিয়ে ইলেকট্রিকে। কার আন্ডারে কাজ করতেছে? রতন পাল। কোনখানে কাজ? মানে ওর কন্ট্রাক্টরের বাড়ি আর কি। কাজ তো বাইকুড়া শান্তিবাজার। হ্যাঁ? বাইকুড়া শান্তিবাজার। কি নাম ওনার? শ্যামল ত্রিপুরা। এই লাইন বন্ধ থাকা সত্ত্বেও কিভাবে এরকম ঘটনা? না, লাইন শাটডাউন হয়েছিল, এখন কি মিস্টেক হয়েছে, আমি তো স্পটে গেছি না, কইতে পারতাম না কি ইয়া হয়েছিল। কতজন আসলো এখানে কাজে? চারজন মনে হয় তারা। উনি কি পোস্টে আছে উনি? লেবার আর কি। কাজটা কিসের, কি আসলো এর মধ্যে? ডিডাব্লিউএস এর কাজ, জলের। প্রথম কোন হসপিটালে নিয়েছিলেন? বাইকুড়া হসপিটাল। এরপরে? শান্তিবাজার হসপিটাল। এখন অবস্থা কিরকম ওনার? অবস্থাটা কোনো ডাক্তারের সঙ্গে face to face কথা হয়নি। আপনার কি হয়? আমার কিছু নেই, আমরা লেবারের মতো তারা চালাই আর কি, ম্যানেজারের মতো। মালিক আইসেনি খবর পেয়ে এখন? আইবো, আইতাছে। ওনার আন্ডারে কতদিন ধরে কাজ করে? 1-1.5 মাস। সেফটি কিছু ছিল? মানে ওনার থাকা সত্ত্বেও কিভাবে হলো? সেফটি তো এটা তো তার হেলমেট থাকে, বেল্ট টেল্ট থাকে, এইসব থাকে। তারপরে লাইন যদি লাগে। ওগুলা কিছুই ছিল না, ওই ঘটনাস্থলে যারা ছিল তারা বলছে। আছে। Abo hai kheno paithak jorani koktwma, tabuk bo GB sakhamnogo sak nairwjagwi tongo hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Laithanai sal kisaswk swkang TSCB ni exam rwnani thangwi Assam hasteo lahar patimungo kwlaiwi thwi thangjaknai Debraj Debbarmani nukhungno chubachu rwkha Bubagrani saktharmung bai. Manjakha Montri Brishaketu Debbarma, TTADC ni EM Runel Debbarma, EM Suhel Debbarma tei TWF ni ojamajwk Mary Debbarma akosong. Phasalo laithanai sal kisaswk swkang Assam hasteo exam rwnani thangwi thwi thangnai Debraj Debbarmani nok Kamalpurni Maharani o thangwi sogwikha Tipra Mothani kaisa team. Manjakha Montri Brishaketu Debbarma, TTADC ni EM Runel Debbarma, EM Suhel Debbarma tei TWF ni ojama Mary Debbarma akosong. Aro thangwi nokni bororok bai malai kok sakha. Abo hai kheno asalo thwi thangjaknai Debraj Debbarmani nukhungno chubachu rwkha Bubagrani saktharmung bai. Tei abo hai kheno bini nukhungni borokrokni logio bachanai hwnwi sakha Montri Brishaketu Debbarma. Chwng tini haino hai Kamalpurni Maharani o phai sokpaijak chini thwi thangjaknai takhuk Debraj Debbarmani nukhungo. Tini bini nukhungo chwng condolence ekeba bujonni swkang borokno tei bongni family no o bujonni bagwi chubanani bagwi chwngno Maharaj rohorjak, aboni bagwi borokno chwng tini chini Maharaj ni twidulmung bai chwng borokno kisa chubai kwlangkha. Chwng Chini takhuk Debraj ni nukhungni logi chwngbo tongo, abo chwng puilani simi sawi phaio. Tei Maharaj chwngno bar bar no phone khai bongni joto details, tabuk bahai wngkha, bumtwi wngkha, bujongrok bahai khe khainai, omorokno chini bubagra khoj naharwi tongo. Aboni bagwi chwng tini bubagrani warriors wngwi, chini EM khoroknwi, chini PWD tei chini ICA ni EM, chini Runel tei Suhel tongo, chini working president YTF ni Jiten, chini Prosmit borok khoroknwi tei chini bwrwi bodolni chini Mary Debbarma. Chwng bo to locally jehetu Mary o jaga sob somoi no bongni nukhung bai jekunu jorao no phaiwi samung rok khai tongo. Tei tini bini nukhungni borok rok bai malai borok bo belai dukhu o tongo, tei chwngbo jotono dukhu o no tongo. Hai phano thwinai borok thwi thangkha, chwng tobo bini family ni logi chwng hamisa no tongnai hinwi chwng bini family ni borok bai kok sa. Abo hai khe nokni borok rok malaimani yagulo borokni lukurok bai kok salaimani yagulo borokni chubachu teibo nangmani rokno twi rwjaknai hinwi bo kok sakha. Kamalpurni simi Animesh ni kokthum, Chini Khorang. 2023-24 rang bisio Tripura Gramin Bank ni baniya kwbang wngkha 1,02,398.55 crore rang. Abo hai kheno deposit 9.7% kwbang wngkha. Pha salo Tripura Gramin Bank ni tangnogo khlaijakmani kaisa kokthum pandao abo haino hwnwi saklaikha Tripura Gramin Bank ni chairman Satendra Singh. Lai thanai bisini slai o bisio profit wngkha 671.27%. Abo hai kheno asalo 2023-2024 rang bisini lekhamungo bo saklaijakha bank ni chairman ni bisingtwi. Asalni kokthum pandao General Manager Shishir Kumar Rohatgi tei Santosh Kumar Rawat akosongo phai manjakha tei aboni logio no chairman ni naikolmungo no sajakha CD ratio kwbang wngkha hwnwi, aborok thangwi soikha 40% no. Abono nugwi no saimankha lai thanai bisini slai taklai bisio profit rok kaham wngkha hwnwi sai khna rwkha Tripura Gramin Bank ni chairman Satendra Singh. My dear press and news media persons, General Manager of Tripura Gramin Bank, other officials of TGB, ladies and gentlemen, आप सभी को मेरी तरफ से नमस्कार। You all are aware that today we are assembled here to declare audited result of our bank, that is Tripura Gramin Bank, for the financial year of 23-24. This bank was established in the year of 76 by Government of India under Section 3 of RRB Act with the objectives of providing banking facility to rural farmer, artisan and weaker sections of the community. The shareholders of this bank are Government of India, Punjab National Bank, our sponsored bank, and Government of Tripura. We are operating in all eight districts of Tripura state with head office in Agartala, three regional office, West, South and North. One RSETI in Sepahijala district. We are having 150 branches, 12 ultra small branches and 439 BC points across state. Bank has started posting of net profit from 2001-2 and is still continuing. Bank has wiped off all accumulated losses of 139 crore in the year of 2012-13 by registering net profit on year to year basis. In the financial year 23-24, our total business grew up by 10%, and in absolute term, Tripura Gramin Bank has already crossed 12,000 crore business in the year of 23-24. As on 31st March 23-24, our business figure was 12,398.55 crores, and we have added in the financial year of 23-24 1,127 crores. Deposit increased by 9.70%, and in deposit figures we have added 778 crores. And in advance side, our advance figure increased 10.72%, and we have added 349 crores in the year 23-24. Then we have already diversified our loan portfolio in retail, MSME and agriculture. Our retail growth in one financial year was 82.32%. In MSME sector, we have increased our MSME portfolio by 14.93%, and in agriculture 11.53% we have added in the financial year 23-24. Abo hai kheno kokthum pandao saklaikha samung kwmajak 10,323 ni phwrwngnai tei phwrwngnaijwk songrokni lakai naharma rokno sunani bo chengjakha hwnwi. A salo Tripura Gramin Bank phainai salo kwtal kwtal tei tamo scheme rok tubunai aborokno teibo sai khna rwkha kokthum pandao. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum chini khorang. Usa Bazar Bharat Club ni tangphang Durga Prasanna Deb bwtharjakmani patimungo romjaknai Pradyut Dhar Chowdhury tei Susmita Sarkar no haino hai salbrwini police remand sanwi dorbar nogo tisakha police. Phasalo remand ni paithago borokno dorbar nogo tisajakmani Jharkhand ni simi patimung gwdaljak Akash Kor no cha salo kereng nogo tisanai police. Laithangnai 30 April o bwtharjakmani Bharat Club ni tangphang Durga Prasanna Deb. A patimungo khorok bwrwino romkha police swkango. Sangrong salo patimung kwrwngjak tei khoroksa Akash Kor no Jharkhand o romkha police. Cha salo bono dorbar nogo tisanai. Phasalo Pradyut Dhar Chowdhury tei Susmita Sarkar no police remand paimani yagulo dorbar nogo tisajakha tei waisa. Aboni yagulo borok khoroknwini mungwi tei waisa police remand sankha. Tei a salo patimungno twi kerong kwrwng Shankar Lut sakha, mobile phone ni call record rok romwi mankha kok samani, phiyaba tamo kok sakha aborokno twi cherwi naijagwi tongo hwnwi sai khna rwkha kerong kwrwng Shankar Lut. ওই প্রদ্যুৎ ধর চৌধুরীর জন্য 6 দিনের আমরা আবার police remand চেয়েছি, আর সুস্মিতার জন্য 8 দিনের পুলিশ রিমান্ড চেয়েছি। কারণ মেইন রিজন হচ্ছে প্রদ্যুৎ ধর চৌধুরীর সঙ্গে দেখা গিয়েছে যে লাস্ট 2 মাসে মোর দেন 200-র কল আছে, 200-র কল মানে per day more than three calls। সুতরাং এই কল তুমি প্রদ্যুৎ ধর চৌধুরীর সঙ্গে কেন করেছো বা এই প্রদ্যুৎ ধর চৌধুরী তুমি অ্যাকিউজডের সঙ্গে কেন করেছো, তার কোনো এক্সপ্লেনেশন সে দিতে পারেনি, তাই আমরা পুলিশ রিমান্ড চেয়েছি। That is, he is not cooperating. Susmita বলছে যে 27 বা 28 তারিখে একটা মিটিং হয়েছে, she cannot give the exact date. সেই ডেটে বলছে মেইন অ্যাকিউজড, তার শালা, মেয়েটা ছিল এবং আরও অনেকে। হু আর আরও অনেকে, এই কথাটা জানার জন্য তাকে বহুবার চেষ্টা করা হচ্ছে, but she is not cooperating. For that reason আমাদের তার এই ডিসক্লোজ করার জন্য পুলিশ রিমান্ড আমরা চেয়েছি। আর বিশেষ কোনো তথ্য পাওয়া গেছে দাদা? আগামীকালকে আরেকজনকে প্রডিউস করা হবে, তাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে ঝাড়খণ্ড থেকে। আগামীকাল প্রডিউস। কি নাম তার? তার নাম আকাশ কর। কোথায় থেকে? ঝাড়খণ্ড থেকে। তারা বোধহয় কালকে এসে পৌঁছবে, সুতরাং আগামীকালকে প্রডিউস করা হবে। আজকে দুজনের মানে আরো কতদিন রিমান্ড চাওয়া হয়েছে? একজনের 6 দিন, একজনের 8 দিন। Abo hai kheno paithago kereng kwrwngni kokrokno khwnamani yagulo haino hai tei waisa borok khoroknwino salbrwini police remand no rohorkha dorbar nok. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum chini khorang. Phasalo Bishalgarh hatio thangwi enforcement team raid khlaikha, raid khlaiwi manjakha 45 litre diesel tei alu piyaj no khobwi dal bidal nangkukmani manwi khwnwi. A salo raid khlaimani jorao Bishalgarh enforcement team ni adangrok phai Bishalgarh hatini dal bidal phalnok rogo thangwi bobo hai khe manwi khwnwi rok phaljagwi tongkha hwnwi naitukmung khlaikha. Abo hai kheno khungsa phalnogo raid khlai manjakha 45 litre diesel tei alu piyaj no khobwi dal bidal nangkukmani manwi khwnwi rok. Bishalgarh মহকুমা প্রশাসনের তরফ থেকে যে enforcement team, সেই এনফোর্সমেন্ট টিমে আমরা বিভিন্ন বাজারে আমরা যাই, বিভিন্ন বাজারে গিয়ে যে তাদের মজুদ কীরকম আছে, যে বিশেষ করে আলু, পেঁয়াজ, নিত্য প্রয়োজনীয় জিনিস যেগুলো আছে, আমরা ডাল, তেল, সেগুলা যে মজুদ কত, তাদের রেট কত এবং সেগুলো ঠিকভাবে ইয়ে করা হচ্ছে কিনা, সবগুলা আমরা যে এনফোর্সমেন্ট টিম সবাই মিলে এটা দেখশন করি। করে তারপরে আমরা এখানে কিছু কিছু তাদের যে প্রাইস ইন্ডেক্স আছে সেটা ডিসপ্লে করার জন্য আমরা বলেছি, আবার কেউ করেছে, কেউ করেনি, তাদেরকে আমরা বলেছি অতি সত্বর করার জন্য, নাহলে নেক্সট অনুযায়ী নেক্সটে আমরা তাদেরকে আইনানুগ ব্যবস্থা নেব। তারপরে আমরা এখানেই, আপনারা অলরেডি জানেন যে সারা ত্রিপুরাতে একটা মানে তেলের সংকট চলছে, বিশেষত জ্বালানি তেল, যেটা ডিজেল, পেট্রোল আমরা প্রত্যেক দিনই দেখতে পাই, এটা আমাদের নিত্য প্রয়োজনীয় জিনিসের মধ্যেই পড়ে, যে প্রত্যেকটা পাম্পের মধ্যে মানে তেল সংকট চলছে। তো সেই নিরিখে আমরা বিশালগড় বাজারে যে আছে সেইটাতে আসলাম, আসার পরে দেখলাম যে এখানে তাদের যে মজুদ, সেই মজুদ অলরেডি শেষ হয়ে গেছে, যে আজকে বিকেলের মধ্যে আবার গাড়ি ঢুকবে, তখন সেই অনুযায়ী দেওয়া হবে। আর তাদের যে মজুদ, সেই মজুদ অনুযায়ী আমরা দেখলাম যে তাদের স্টক অলরেডি শেষ। তো এখন আমরা রিজার্ভ স্টক যেটা আছে, সেটা তো আমরা সরকারিভাবে ইউজ স্যার, একটা কালোবাজারির একটা অভিযোগ আসছে, বিভিন্ন দোকানে মজুদ রয়েছে ডিজেল সহ পেট্রোল বা বিভিন্ন জিনিস, সেখানে কি আপনাদের কোনো হ্যাঁ, আমরা ইতিমধ্যেই একটা গোপন খবর ভিত্তিতে আমরা যে মানে পেট্রোল পাম্পটা আছে, সেটার উল্টো দিকে যে দোকানগুলো আছে, যে মেসার্স লোকনাথ এন্টারপ্রাইজ এবং ওমকার এন্টারপ্রাইজ, সেই দুটোতে ভিজিট করি। তো বিশেষত লোকনাথ এন্টারপ্রাইজে সেটা দেখলাম মানে লুব্রিকেন্টস, পেট্রোল জাতীয় কোনো জিনিস বিক্রি করে না, শুধু লুব্রিকেন্ট যে মোবিল এগুলো বিক্রি করে। আর ওমকার এন্টারপ্রাইজ যেটা, যেটার ওনার হলো প্রসেনজিৎ চৌধুরী, ওনার দোকানে আমরা ভিতরে গিয়ে যে রেড করে আমরা কিছু মানে মজুদ পাই, সেটা ডিজেল পেয়েছি প্রায় নিয়ার 45-50 লিটার্সের মতো, সেগুলো আমরা সিজ করে নিয়েছি। তাদের কাগজপত্র দেখানোর জন্য ওনাকে বলা হয়েছে বিকালে অফিসে আসার জন্য। যদি বৈধ কাগজপত্র দেখাতে পারে, তাহলে উনি এটা পেয়ে যাবেন, আর নয়তো সে অনুযায়ী আইনানুগ আমরা ব্যবস্থা নেওয়া হবে। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Post office o 500 rangni nokol note mano hwnwi postmaster ni mungwi kok silchamung rwkha amchaini lukurok. Patimung Kailashahar Samrurpara kami amchaio. Paithago Kailashahar thanao khlaijakha FIR. Haino chwng pherangni samung khlainani thangwi 23 umorni khoroksa sikla sago dukhu mankha. Bini mung Shyamal Tripura, patimung Shanti Bazar bwkhasteni Baikhura amchaio. Laithanai sal kisaswk swkang TSCB ni exam rwnani thangwi Assam hasteo lahar patimungo kwlaiwi thwi thangjaknai Debraj Debbarmani nukhungno chubachu rwkha Bubagrani saktharmung bai. 2023-24 rang bisio Tripura Gramin Bank ni baniya kwbang wngkha 1,02,398.55 crore rang. Abo hai kheno deposit 9.7% kwbang wngkha. Usa Bazar Bharatno Club ni tangphang Durga Prasanna Deb bwtharjakmani patimungo romjaknai Pradyut Dhar Chowdhury tei Susmita Sarkarno haino hai salbrwini police remand sanwi dorbar nogo tisakha police. Phasalo Bishalgarh hatio thangwi enforcement team raid khlaikha, raid khlai manjakha 45 litre diesel tei alu piyaj no khobwi dal bidal nangkukmani manwi khwnwi. Tabuk koktwma sukrubwi. Phasalo thanglaisu khlainani bagwi lama tei drain swnamjaknani sanlaimungo Ambasa Kamalpur lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha police. Abo hai kheno a salo lahar kasujakma bai khaknwi phasingono kwchaui tongnani nangkha kwbangma malkhungrok. আমরা কোনো ইয়ে করছে, নেতা উতা আছে, পঞ্চায়েত কইছে, তারা এটা পাত্তা দিছে না। এখন বৃষ্টি দেওয়ার পরে আমরা যে জলটা সুইচ গেট থেকে, এটার ভিতরে জল ঢুকে। এই এলাকাবাসী সবে খাইতেছে এই জলটা খাইয়া। এলাকার নাম কি? এলাকার নাম? সোনারং খপরাপাড়া। সোনারং খপরাপাড়া। কতদিন হইছে? এটা তো হইছে আজকে 6-7 বছর ধরে। তারা তো প্রধানমন্ত্রী সবাই আইলো, আইয়া দেখে গেল, তারা কিচ্ছু করছে না এটা। প্রশাসনরে জানানো হইছে? ও, জানানো হইছে। কি কইছে? কি কইছে? ওইটা রাস্তা দেখে গেছে তারা আইয়া, তারা কইছে এটা এই 12 কিলোমিটার রাস্তা, এটা পিডাব্লিউডি রাস্তা, আমরা তারা সম্ভব না। পিডাব্লিউডি লোকও দেখে গেছে, পিডাব্লিউডি লোকও দেখে গেছে। তো ওই আমরা যে জনগণ আছি কেন? আমরা কি এই জল খাইয়া মারা যেতাম? সরকার তো চায় আমরা বাঁচাই রাখতো। আমরা মারবার লেগে, ড্রেনে জল খাইবার লেগে নি আমরা? কত পরিবার আছে এখানে? হ্যাঁ, এখানে 100 পরিবার উপরে আছে। গ্রামটার নাম কি এটা? সোনারং খপরাপাড়া গন্ডা, ভিতরে আছে গন্ডাছড়া। কি চান আপনারা এখন? হ্যাঁ? কি চান? আমরা চাইতেছি ওই যে যত সুইচ গেট আছে জলের সাপ্লাই, এটি সবটি পাক্কা করে দিন। আর ড্রেনটা ঠিক করতে হবে, পুরো ড্রেন ড্রেনটা, ড্রেনটা যেমনি পারে তারা ড্রেনটা, জলটা পাস করে দিন। Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai TR03B1972 marini khungsa auto malkhung lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha malkhung sakao kasajak khorokba bororok. Patimung phasal diporo Udaipur Kakrabon lahar kotorni Jamjuri Forest Office amchaio. Patimungni yagulo sago dukhu manjak bororokno Gumoti Hangkhor sakhamnogo twlangwi thangkha Kakrabon Fire Service ni adongrok. অটোটা এই উদয়পুর থেকে কাকরাবনের উদ্দেশ্যে রওনা দিছে। এই অটোটা এদিক থেকে আইতার সময় এই 9:30টার ভিতরে এই অটোটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। ঘটনাটা কোন জায়গায়? এই তো এই জামজুরি ফরেস্ট অফিস সংলগ্ন এই 9:30টার ভিতরে। কতজন আসলো আনুমানিক? আনুমানিক এটার ভিতরে চারজনের মতন আসলো। কে নিছে আইয়া তাররে? এই তো ফায়ার সার্ভিস আইতাছে, ফায়ার সার্ভিসের সঙ্গে করে ফায়ার সার্ভিস হয়ে গেছে। কোন জায়গার ফায়ার সার্ভিস? কাকরাবন। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের উপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর।